كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين، واغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا، إنك أنت الغفور الرحيم. ТӀаккха хӀара 10-гӀа хьадис ду вай Булугъул Марам тӀера. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، Анас бин Малика аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Анас бин Малик, элчан сахьаби ву иза, خادم الرسول аьлла вевзина волу, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хадим аьлча, элчан гӀуллакх деш верг. ТӀаккха элчан жима волуш дуьйниг элчанна дӀавелла хилла иза, цунна 10 шо долуш. Элча Мединате кхаьчча, Анасе 10 шо долчу хенахь, цуьнан нанас дӀавелла гӀуллакх деш. ТӀаккха элчан, عليه الصلاة والسلام, иштта гӀуллакх деш хьалакхиъна иза. СубхьаналлахӀ, ма доккха дозалла ду-кх и дан. ТӀаккха иштта элчано, عليه الصلاة والسلام, шен хьокъехь доӀа дина а ву иза. Я АллахӀ, цуьнан даьхни а, цуьнан доьзалехь а беркат лолахь, цунна ялсамане вахийтахь иза. Анас бин Малика чӀогӀа инзаре дукха доьзал хилла цуьнан. Берийн бераш, бераш, тӀаккха инзаре дукха хилла цуьнан уьш. Даьхни дукха хилла цуьнан. Цо ша олуш хилла, шарахь шозза том лотабо шена аьлла. Нахана цхьазза-байзза том ца лоточу хенахь, шозза том лотош хилла цуьнан шарахь. Шиъ хилла шена, кхоалгӀаниг хиларе сатуьйсуш ву ша олуш хилла цо. Анас бин Малика дийцина, элчано элира аьлла, аьлча, Анаса боху: جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد. Цхьа аӀраби, бедуин эр ду-кх вай. Нохчийн маттахь акха Ӏарбо олий, иштта маьӀна доккху цунна. Акха Ӏарбо-м, акха-м, иштта цхьа хаза а ца хир, цхьа хаза дац и хьахеш. Делахь ала иштта олу-кх церан, акха Ӏарбо олий маьӀна доккху цунна вай маттахь. И аӀраби, то есть бедуин, иза гӀум аре цига иштта нах боцуш гӀаланашкахь ца Ӏийна буй, гӀаланашкахь Ӏаш боцуша, иштта гӀум аренашкахь шайн эмкалш лелош, тӀаккха шайн уьстагӀ, бекхег уьш лелош, иштта Ӏийна нах бу уьш генна. Цундела уьш жахӀлалла дукха хилла цаьргахь. ГӀиллакх агӀор, Ӏилма агӀор, хӀунда аьлча адамаца дӀа а ерра кӀезиг долан дела. Амма мотт буй, Ӏарбойн мотт а, инзаре чӀогӀа кӀорге хууш а хилла царна. ТӀаккха аӀраби хийла баккхий Ӏелам нах а, уьш леха а лоьхуш, цаьрга шайна ца кхетадош хоттуш хилла цара. Маттехь, Ӏарбойн мотт бийцарехь а, и цуьнан кӀоргенаш хаарехь чӀогӀа, тӀаккха шайн опора ала мегар долуш, шайн тӀетовжий долуш бу уьш. То есть цхьа хан, цхьана хене кхаччалц ду иза. Цхьаболчара 300 дара моьтту суна хьахетарехь по хиджри. Цхьаболчара 200, цу хенахь уже дӀадаьлла, цул тӀаьхьа болу аӀрабиш церан лугӀат хьалхачеран санна иштта лоруш бац бохуш, тайп-тайпана ду цигахь дагадалехьа. Ну, коьртаниг хӀун ду, хьалха хилла болу аӀрабиш, бедуинаш, церан мотт, тӀаккха чӀогӀа кӀоргера хилла маттехьа, тӀаккха даже сахьабаш тӀехьа маттехьа мотт, цуьнан маьӀна, Ӏарбойн мотт кӀорге бу иза. Дукха шуьйра чулацаме мотт бу иза. Дукха боккха мотт бу и Ӏарбойн мотт. ТӀаккха хийла маьӀнаш а цу аӀрабишка хоттуш а, тӀаккха тӀекхуьуш хилла дуккха вай Ӏелам нах а, тӀаккха табиӀинашах берш, тӀаккха атбаӀу табиӀинашах берш а. Иштта и мотт кӀоргера хиллехь а, амма ша Ӏилманга агӀор а, динан ахькамаш довзар агӀор а, тӀаккха гӀиллакх бохуш долчу агӀор а, мелла а дикка гена хилла уьш эцу хӀуманна. Ша берш ца хилла, делахь дукхах берш жахӀлал хилла-кх цаьргахь эцу хӀумангахь. Цундела шогалла а чӀогӀа хуьлуш хилла цаьргахь. ТӀаккха сахьабашна хазахеташ хилла уьш баьхкича. ХӀунда аьлча цара элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарра дӀахоттуш хилла. Я Мухьаммад олий цӀе а йоккхий, шайн долу хаттар дӀахоттуш хилла цара. Сахьабаш эхь хеташ, Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, и цуьнга болу и безам, тӀаккха и вазвар шайн даг чохь, и бахьана долуш дукха хӀуманаш ца хоттуш болу аӀраби, цо хоттуш ма хилли, асхьабашна хазахеташ хилла иштта. ТӀаккха иштта цхьана дийнахь аӀраби ван а веана, فبال في طائفة المسجد. Маьждиг йисте дӀа а вахана цхьанхьа, шен хьатӀа гӀуллакх дан дӀахӀоьттира иза. Шен хьатӀа гӀуллакх деш верг маьждиг чу а веана. ТӀаккха цо гойту хьуна иза мел жахӀлал хилла цаьргахь. فزجره الناس. Наха човхийра иза. То есть сахьабаш бу-кх цигахь човхийнарш. Човха муха ца во маьждиг чу веана хьатӀа гӀуллакх деш хилча. فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью дира цаьрга. Ӏадвитахьа, ма чехаве иза аьлла. فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم. И шен хьатӀа гӀуллакх дина ваьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира хьада بذنوب من ماء. Цхьа чийлиг хи хьада аьлла. Цхьа чийлиг хи хьадай, فأهريق عليه, цу тӀе дотта. Цхьа ведар хи хьадай, цу тӀе дотта аьлла. Цо хьатӀаделла йолчу метте тӀе дотта хи аьлла. ХӀара хьадис Бухарис, Муслимс дийцина, متفق عليه. ТӀаккха цигахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, човха а ца веш, хьа а кхайкхина аӀраби, билгалдаьккхина цунна. Баккъалла хӀара маьждигаш эцу хӀуманна дина дац, боьхачу хӀуманна, цунах дина дац хӀара, тӀаккха Ӏибадатан дина ду хӀара аьлла, цунна хаза билгалдаьккхина Элчано, Ӏалайхиссалам, чеха а ца веш. Ткъа цу аӀрабичо: «Я АллахӀ, суна а, Мухьаммадна а гечдехьа, къинхетам бехьа, кхин цхьаннах къинхетам ма бехьа, вукхара ша човхийна дела». ТӀаккха иштта, иза аӀрабичо и дина долу гӀуллакх, цуьнгара и гӀуллакх далар, мел доккха вайна цунах дуккха ахкамаш схьаэца пайда хилла цунах. Ша и цо динарг нийса дацахь а, ну, делахь а, вайна цунах тӀаьхьа догӀуш долчу умматана дуккха ахкамаш схьаэца хӀума хилла-кх эцу случайх. ХӀора хӀуманна шен хьикмат ду-кх. ТӀаккха хӀокху хьадисехь схьаоьцуш долу вай ахкамаш дуьххьарниг, иза адамийн хьатӀа иза нажас хилар. Иза нажасат ду. Цу тӀехь иджмаӀ ю бахана вай Шархьул МухӀаззаб тӀехь. Схьаелла эцу тӀехь иджмаӀ, единогласное мнение ю. Адамийн хьатӀа иза нажас хилар аьлла. Иштта адамийн хьатӀа важа доккха гӀуллакх адамийн хуьлуш долу иза а иджмаӀ, единогласное мнение ю, иза нажас хилар. Ткъа хӀокху хьадисо билгалдаьккхина иза нажас хилар, хӀунда аьлча и нажас ца хилча, цу тӀе хи дотта а цхьа а хьашт дацара. ТӀаккха иштта Ӏелам наха хӀокху хьадисехь аьлла, нажас дӀайоккхуш леладан дезаш дерг декъа хи ду аьлла. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хи хьа а даьлла, хи дотта аьлла цу тӀе. И латта хьа а эций, дӀакхосса а ца аьлла, тӀаккха цу тӀе, масалан, цхьа хӀума хьакхе, латта дӀаэдайта а ца аьлла, я малхехь дита аьлла, малхехь дита а ца аьлла, малхо дакъор ду иза. Цу хенахь, масалан, ша долу маьждиг тхов биллина ма ца хилий, Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьайолу меттехь тхов хилла, цхьайолчохь тхов боцуш хилий, тхов а болуш болу дечках пальмовый иштта хилла, тахана санна шиферш еттина иштта ца хилла. ТӀаккха маьждиг лаьттанах хилла, чохь дерг лаьттана санна, аннаш тоьхна цу тӀе кузаш тиссина ца хилла. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хи аьлла, хи хьахийна цигахь. Цо баха Ӏелам наха, дукха болу Ӏелам наха, цо гойту вайн нажасат хица бен дӀайолуш ца хилар. ХӀинца хица бен дӀайолуш ца хилар бохучун маьӀна хӀун ду? Масалан, хьатӀа гӀуллакх дича лаьтта тӀе, эцу лаьтта тӀехь, масалан, малхо дакъайча и хьатӀа, цара иза нажасат дӀаяьлла ца лору эцу Ӏелам наха. ХӀунда аьлча хица бен дӀайолуш яц баха цара иза. Ткъа Абу Хьанифа а, цо аьлла, нажасат муьлхха хӀуманца дӀайолуш ю аьлла. Малхаца хуьлийла иза, малх хьаьжна и меттиг якъаелла хуьлийла иза. ТӀаккха испаряться ма до эцу хӀуманна, эцу малх хьажарца, тӀаккха якъало иза. Иштта я мох баьлла хуьлийла иза, махо якъайна хуьлийла иза. Я муьлхха цхьана хӀуманца и нажасат цигахь дӀаяьллехь, обязательно хи башхалла яц, муьлхха хӀуманца и нажасат дӀаяьллехь, иза кхачам бу баха. Ткъа иза, и дош, и мнение, Шайхул-Ислам Ибн Таймияс а толийна. Ибн Таймия ша основангахь, усулгахь, хьанбали мазхабехь ву, делахь а, дукха хьолехь ижтихӀад до, мужтахӀид мутлакъ хилар терра. Цо шена гергахь чӀогӀа дерг цхьа хӀара мазхаб, цхьа фанатична тӀаьхьавалале ца леле, шена гергахь далилца чӀогӀа хеташ дерг билгалдоккху цо. Абу Хьанифа мазхабехь делахь, ШафиӀи мазхабехь делахь, Малики мазхабехь делахь. ТӀаккха Шайхул-Исламас бах: الراجح في هذه المسألة, хӀокху масъала тӀехь чӀогӀа дерг, أن النجاسة متى زالت بأي وجه كان زال حكمها. Нажасат муьлхха агӀо и дӀаялахь, цуьнан хьукм дӀадаьлла ду, то есть нажасат дӀаяьлла хуьлу. فإن الحكم إذا ثبت بعلة زال بزوالها. Цхьа бахьана долуш хьукм вай сецчи, и бахьана дӀадаьлча дӀадолуш ма дай и хьукм а, бах цо. لكن لا يجوز استعمال الأطعمة والأشربة. То есть хӀинца Ӏиллат цхьа хьукм саца, хьукм, масалан, нажасат, иза шариатский хьукм ду-кх вай хӀара нажас ю алар. ХӀунда аьлча шариатций бен ма ца хаьа вай нажас ерг йоцург хӀун ду. Шариато нажас ю аьлларг нажас ю, яц аьлларг яц. ХӀинца шариато бах вайга, хьадисехь билгалдаьлла вай, хьатӀ иза нажас хилар. ТӀаккха и нажас лаьттанца, лаьтта, масалан, аӀробечо санна хьатӀ гӀуллакх дичи, лаьттах дӀаэделла-кх и нажас елли. Ибн Таймияс бо, и лаьттара и хьатӀ дӀадолу-кх, и нажасат дӀаяьлла лоруш ю. Ахь хица йоккхийла, ахь малхаца йоккхийла, ахь муха а йолийла дӀаяьлча бах. ХӀунда аьлча и нажасат хилар бахьана дӀа ма даьллий цигахь, и бахьана муьлхха кепара дӀадаьлча, хьукма дӀадолуш ду бах. Делахь а, боху цо, юха тидам тӀебохуьйтуш, иштта и делахь а, я хӀуманца, я кхин молуш йолу хӀуманца, и нажасат дӀайоккхур яц цхьа а хьашт доцуш. ХӀунда аьлча иза даьхни талхор ду иза бах. Хьавел, масалан, хорбуза тӀе етташ лелар вац иза нажасат дӀайоккху бохуш. Муьлхха хӀуманца вай нажасат дӀайолу аларх, и бохург дац цхьа юуш йолу хӀума, цхьа шен хьурмат долуш йолу хӀума иза талхае бохург дац иза бах. Иштта цара шайна доводан даладо цигахь Ибн Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, аьлла хилла, Элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жӀаьлеш маьждиг чу догӀура уьш аьлла. Уьш дӀа а лелар, схьа а лелар, шайн хьатӀа гӀуллакх дора цара лаьтта тӀе. ТӀаккха цигахь ца деана, хица иза цӀандора аьлла именно. Бухари чохь деана ду иза. كانت الكلاب تبول وتقبل وتدبر في المسجد في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчан заманахь, Ӏалайхиссалам, маьждиг чу догӀу, хӀунда аьлча тахана санна дӀакъевлина, тӀаккха маьждигаш иштта ма ца хилий цу хенахь. ХӀорш маьждиг чу цхьа а воцучу хенахь жӀаьла чу эккхаш хилла, жӀаьлин кӀеза чу йолуш хилла. ТӀаккха шайн хьатӀа гӀуллакх дора цара, дӀа а схьа а лелара уьш Элчан заманахь, ولم يكونوا يرشون شيئا من ذلك. То есть тӀе хи детташ хӀума ца леладора цига бах Ибн Ӏумарс. То есть иза малхо, тӀаккха Ӏелимнаха хӀун бах цигахь, хӀинца хӀара далил шайн довод далийначара, муьлхха хӀуманца нажасат дӀаяьлчхьана, иза дӀайолуш ю бохучара. То есть не обязательно хи цигахь хилар. Кхин муьлхха хӀума использовать дина дӀаяьккхича дӀайолуш ю бохучара, хӀара хьадис шайн довод ялийна. ХӀунда аьлча цара хӀун бах, малхо дакъош, и латта малхо дакъорца дӀайолуш хилла и нажасат, и хьаткъ, масалан, и хьаткъ гӀуллакх, эцу жӀаьло дина долуш долу, иза эцунца дӀадолуш хилла бах цара. Иза шайн довод ялийна цара. Аллаху аӀлам, тӀаккха масъалат вайн магар разногласие йолуш ю Ӏелимнахана юкъахь. Делахь а дагна мел а синтеме хеташ дерг, иза Ибн Таймия, рахьимахуллах, тӀаккха иштта Абу Хьанифа мазхаб ду эцу масъалатехь. Тахана современный бу Ӏелимнаха гергахь иза и масъалат толийначарах ву Ибн Ӏусаймин. Иштта хӀокху кхечу риваятехь деана: خذوا ما بال عليه من التراب فألقوه وأهريقوا على مكانه ماء аьлла. Эцу стага хьатӀа гӀуллакх динчера латта схьа а эций, и дӀакхосса аьлла, юха цу тӀе хи Ӏанаде аьлла. ХӀара хьадис Абу Дауда ша хьадалийначу хенахь ю аьлла, мурсал ду иза хьадис. То есть элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис дийцинчун элча гина вац. Цепочкан юккъахь хадам бу. Цундела хӀара хьадис гӀийла лоручу хьадисех ду. ТӀаккха цундела шен тӀетовжийла лоруш дац аьлла цара хӀара хьадис. Цундела баха цара: не обязательно ахь хьатӀа гӀуллакх дича, масалан, лаьттан тӀе валийна бер ву хуьлийла иза, тӀаккха я воккхачо хуьлийла иза, хьатӀа гӀуллакх дича латта ахка а охкуш, и латта дӀа а даьккхина, цига хила вата иза. ХӀан-хӀа. ГӀоле дерг хӀун ду? ХӀокху хьадисехь ма-дарра, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а дай, хи тӀе дотта аьлла, цхьа чийлиг хи тӀе дотта цига аьлла. Цундела и хи тӀе доьттачхьана хьатӀа гӀуллакх дина, и меттиг жимма кхин а йоккха чу а лоцуш, ахь хи доьттачхьана цхьана ведарахь эцу метте, со иза нажасат дӀаяьлла лоруш ду. Юха шен якъаьлчхьана нажасат дӀаяьлла лорур ду иза. Ткъа Ӏелам наха баха, именно хи хӀунда хьахийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха муьлхха хӀуманца малхо и нажасат дӀайоккхуш хилча, дӀайоккхуш хилчи, цунна жоп делла, хӀунда аьлча маьждиг сихонца цӀандан дезаш долан дела, цу хенахь къаьсттина нах хьа а баьхкина, цхьамма дӀа а хӀоьттина ламаз дича, цунна маца а цига хьатӀа гӀуллакх дина, хӀун дина. Цундела и сихо ян езаш йолан дела маьждиг цӀандарехьа, цундела аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хи хьа а дай, тӀедотта аьлла эцу метте. Иштта адамийн хьатӀа санна дуй, кхин йолу акхарой хьатӀа, масалан, нажасат дуй. Нажасат ду, масалан, яа шен яа ца мегаш йолу, шен жижиг даа ца мегаш долу хьайбан хьаткъ, масалан, барзо хьаткъ делча, нажасат ду, жӀаьли хьаткъ нажасат ду. ТӀаккха муьлхха а вайн яа ца мегаш йолу хӀума ярий, цунна хьаткъ нажасат ду. Шен жижиг даа мегаш йолчу хӀуманна хьаткъ нажасат дуй. И бедар тӀе кхечча, и бедар цӀанъян езаш, йила езаш, иштта, масалан, цунна хьаткъ хуьлийла иза важа, кхо хуьлийла, иштта хӀума болу хӀума, бежана хуьлийла иза, уьстагӀий хуьлийла иза, говр хуьлийла иза, котам хуьлийла, масалан. Цигахь Ӏелимнехан мненеш ю тайп-тайпана. ТӀаккха цхьаболчара иза нажасат ду аьлла. Цхьаболчара иза шадерг ду ца аьлла, цхьадерг нажасат ду, цхьадерг дац аьлла. ТӀаккха дуьххьара долу дош, иза шен жижиг даа мегаш йолуш йолу хӀума ярий? Масалан, бежана, уьстагӀ, говр. Говр а дукха болу Ӏелимнехан жумхӀурша иза мегаш ю аьлла. ТӀаккха пхьагал. Церан хьаткъ, церан помет а нажасат лоруш дац. Иза ӀатӀа, НахаӀи, Саври, имам Ахьмад, имам Малик мазхӀаб ду. Иштта иза толийна Шайхул-Ислам Ибн Таймияс а, рахьимахуллаху таӀала. Цунна далил хӀун ду хьуна аьлчи, уьш нажасат ца хиларра. ТӀаккха дуьххьарниг, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана ма-хиллара, цхьа нах Элчанна тӀебаьхкинчу хенахь, шаьш цомгуш бу, лазар ду аьлла, уьш тӀебаьхкинчу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал хьатӀа церан шура а мала аьлла дӀабахийтина уьш. Эмкал хьатӀа мала, церан шура а мала аьлла. Эмкал хьатӀа, масалан, эмкал жижиг шен даа мегаш йолчу хӀуманах ю-кх иза. Цунна хьатӀа нажас далахьара, Элчано, Ӏалайхиссалату, цунца дарба леладе эр ма дацара, и мала эр дацара. И цхьа далил ду. ШолгӀаниг, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахь, масалан, жа чулолуш йолу меттиг. Цигахь ламаз дан мегий аьлча, мега аьлла, мега аьлла цо. Загон юй, уьш чулолуш долу, уьстагӀий чулолуш долу меттиг. Божал тайпа. ТӀаккха и загонна, и керт чулолуш долу иза, гезарий, тӀаккха уьстагӀий, эцу меттехь ламаз дан мега аьлла цо. Цо ца аьлла, хӀокхунах эцу меттехь ларлолахь, хӀокху меттехь ма делахь ламаз, иза хьатӀа хила там бу хьуна бохуш, хӀума хьах ца дина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойту баха Ӏелам наха. Иза церан хьатӀа, церан важа доккха гӀуллакх иза нажасат ца хилар баха. ХӀунда аьлча дукха хьолехь ког бина меттиг йоцуш ма хуьлу уьш, кертахь лаьттина меттиг, церан дегӀан дӀакъаьстина хӀума йоцуш меттиг ма ца хуьлу цига. КхоалгӀаниг, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаваф дечу хенахь, тӀаккха эмкал тӀе а хиъна тӀаваф дина. ТӀаккха вайна хаьа, муьлххачу хенахь а эмкало шен хьалха гӀуллакх дан, кхин гӀуллакх дан йиш йолуш дуй. Масжидул Хьарам, эцу чохь волушехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина иза. ТӀаваф дина. ДоьалгӀа дерг, الأصل في الأشياء الطهارة. ХӀуманашкахь основа иза цӀена хилар ду. ولا يحكم بنجاسته إلا بدليل. Цхьа хӀума нажас ю аьлла далилца бен тӀечӀагӀдеш дац боху. Цундела иштта кхин далилаш даьхкина цара цу хьокъехь, иза шен жижиг дан а мегаш йолчу хӀуманна. Иза хьатӀа дерг а, важа дегӀан дӀакъаьсташ йолу, важа доккха гӀуллакх иза нажасат ца хилар. Хьо, масалан, хьайн бежана хуьлийла иза, я говро хьатӀа тӀекхийтира хьан, масалан, бедар тӀе. Ахьа дӀа а хӀоьттина цунца ламаз дичи, оцу Ӏелимнаха бохучунна тӀетевжина, масалан, хьан ламаз дан йиш йолуш ву-кх хьо. ХӀунда аьлча иза нажасат доцун дела. Шен жижиг дан а мегаш йолу хӀума, то есть дан а ца мегаш йолу хӀума, цунна хьатӀа иза нажас ду, масалан, цициг дан а мегаш ду, ма дан а мегаш дац, цунна хьатӀа нажас ду, нажас ду, жӀаьла дан а мегаш ду, дац, цунна хьатӀа нажас ду, нажас ду. ТӀаккха, масалан, медведь яа мегаш ю, ча яа мегаш яц, цунна хьатӀа нажас ду, нажас ду. Иштта, масалан, яа мегаш, ца мегаш йолу хӀуманна юкъахь башхалла. Иза олхазаршна юкъахь изза ду. Олхазаршна юкъахь изза ду. Дан а мегаш дерг олхазар. Цунна хьатӀа хуьлийла, я цунна помёт хуьлийла иза нажасат яц. Дан а ца мегаш дерг дуй, цунна нажасат ду. ТӀаккха иштта хьал ду цигахь, тӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха вай ма-аллара иза нажасат ду аьлла. Цунна жижиг дан а мегаш ерг елахь, и жижиг дан а мегаш ерг йоцу, яцахь иза, иза ШафиӀи мазхӀаб ду. ТӀаккха церан шайн далилаш ду. ТӀаккха массо а Ӏелимнехан шен-шен далил ду. ХӀора далилах шен-шен кхетам бу. ХӀоранна а тӀаккха шен жоп ду хӀора мазхӀабехь, шаьш далил далийначунна а, шайна дуьхьал далийначунна а. ХӀара дин ду хӀара вай, дин шортта йолуш, доккха дин ду хӀара вай. ТӀаккха шен чулацам, тӀаккха шен далилаш дукха кӀорге долуш, муьлххачу заманна, муьлххачу ханна деана ду хӀара вай дин. ТӀаккха вай, тӀаккха хӀара тӀетевжаш дерг масъалатехь чӀогӀа хеташ дерг, иза жижиг дан мегаш йолчу хӀуманна хьатӀа, цунах важа гӀуллакх а, иза нажасат ца хиларна, эцу Ӏелимнахана тӀетевжаш ду вай, церан далилаш чӀогӀа хеташ ду вайна. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь хаза гӀиллакх элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу аӀраби човха ца вина цо. О, ахьа хӀун леладо, ва къахьде ца баьхна цо. Сахьабаш човхийна иза. ХӀунда аьлча мункар, вон ма ду цо деш дерг. Вон хӀума човхо дезаш ду, вон хӀума дӀадаккха дезаш ду, делахь а, хӀора хӀуманна а шен-шен меттиг ю. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьа церан амал хаьа цунна. Цаьргахь долу жахӀл, цаьргахь йолу жахӀлалла а хаьа царна. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏадвита иза баха. Цул тӀаьхьа хаза, Элчано кӀеда-мерза дӀахьехна цунна иза. Иштта хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац аьлла. Цундела Ӏелам стаг, нахана дин хьоьхуш верг иштта хила веза. Цхьаболу нах жахӀил хуьлу, жахӀлалла йолуш хуьлу. ТӀаккха цунна мелла а цо тӀеоьцур болчу некъаца дӀакхачадо цунна иза. Цхьаволу стаг жахӀлалла шен хила тарлуш волчу меттехь вац иза. Масалан, Ӏелимнахана юккъехь Ӏаш, маьждиг уллехь Ӏаш волчу стагана, цуьнга шога а эр ду, цуьнга чӀогӀа а эр ду. ХӀунда аьлча цуьнгахь жахӀлалла шен лаьнехь дӀаяккха йиш йолуш вара и жахӀлалла. Йоллу шен средстваш эр ду-кх вай, удобстваш йолушехь, шегара и жахӀлалла дӀа а ца ухуш Ӏаш волчу стегца, цуьнца юкъаметтиг кхечу агӀор хир ю. Цо, масалан, иштта хьашт доцург дича. Цундела хӀора адамаца и цунна даӀват дар, и цунна дӀахьеха иза хаа деза, нийса чӀагӀо некъ хила беза цунах. Иштта ХӀокху хьадисехь правила ю, тӀаккха фикъхьангахь, къаваӀидул фикъхӀ. Ялош ю и правила. Нагахь санна ши зе тӀехӀоттаделлехь, церах жимах долу, кӀезиг долу зе хоржур ду аьлла. Масалан, и хьатӀа гӀуллакх деш ву и лаьтташ, и аӀраби. Зе ду-кх цо деш дерг, шеко йоцуш. Маьждиган зе ду иза, наджасат ю, нахана зе ду иза. ХӀинца и хадавича, эцу юкъара ваьккхича шен хьатӀа гӀуллакх наджаса, тӀаккха кхин а доккха зе ду хуьлуш. Ши зе ду кхузахь вовшахкхетта вай. Масалан, и юкъах ваьккхича, цкъа делахь хьатӀа, шен ву хьатӀа гӀуллакх деш волуш стаг и сецадар, цунна эцу бехке мел, масалан, эцунна, эр ду-кх вай, эцунна могушаллина зе деш ду иза. Могушаллина зе деш ду иза. Лоьраша а боху, зе деш ду. Стаг хьатӀа гӀуллакх деш волуш иза сецадар. Юкъах вийлар. И цхьа зе ду цу стагана хуьлуш. ШолгӀа долу зе цунна бедар тӀе а Ӏенар ду иза, и хьатӀа. Шен бедар иза наджасат йийр ю цо. Латта наджасат ю цо, шен бедар наджасат ю цо, масалан. КхоалгӀа долу хьал, и маьждиг кхин а бехдийр ду цо, масалан, дехьа волуш, сехьа волуш, и наджасат охьаӀенаш. ТӀаккха хӀокхахь зе доккхох а ду, и юкъах ваьккхича, шен гӀуллакх дечуьра. Цундела эцу тӀе а тевжина Ӏеламнаха правила схьаэцна. Эцу тӀе а кхин далилаш тӀе а тевжина, делахь хӀара а цхьа далил ду-кх цунах. Ши зе вовшахкхетча, царах, масалан, шиъ, эцу шиннах цхьаъ дан дезаш делахь, кӀезиг дерг хаьржина, кӀезигниг дийр ду эцу шина зенах. Доккханиг ца дархьама. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.